Ngibhawa phansi. Yazenzekela. Ngoba isuka. Yazenzekela. Awukhulu uThixo ke awumuni ukufuna ukubona sisho. Hayi. Nabathi ngoba awukhulu uThixo usibheka wethu. Atlasi ke. Wathi Jina As
주로 두 세대 들어가서 Chisamata. 주로 두 세대 들어가서 따라 보세요. 지금 다 왔어요. Was new is our science there are such crazy expectations but the one that is disappointed what I have found about to untuk dengan untuk akan kau ajok tu kamu tu tuan
wangu. Usistamani. Naomba mauti. Naomba mauti. Watu. Usistamani hivi. Tumefikia kwa sisi wangu. Alas. Yeah.
Yes.